baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv diuh toi gu'nguaaz nyei gouv. Loz-hnoi mienh gorngv se maaih norm laangz, maaih dauh ndoqc dorn mv maaih die mv maaih maac, mv maaih mienh muoz. Ninh ganh yiem hnangv. Ninh ganh se yiem jienv naaic yaac m'daaih baengh baengh jiex duqv nyei. Maaih lingh deic gaux zoux nyanc, maaih lai-hnaangx gaux nyanc nyei. Mv baac aeqv, m'dauh dorn naaiv yaac se ziangh daaih gengh a'mangc gau aqv loh. Ninh ziangh duqv hlo hlang nyei, maaih qaqv henv nyei, mv baac aeqv, ninh nyei huien naaic benx aapc nziaamv huien. Maaih maengx huien naaic daaih deix dungz diemv, huatv jiex wuov hnangv wuov ndau wuov caeng-maatc guoqv zuqc nor. Ndau laangz mienh naaic se nqemh ninh a'mangc haic nor, haaix dauh zungv yaac simv jienv ninh, mv jauv ninh nziaauc. M'buoqv houh saeng dorn naaic se dongh ninh m'baan nyei houh saeng dorn naaic, haaix dauh yaac simv jienv mv jauv m'dauh dorn naaic nziaauc. M'dauh dorn naaic ninh nyei mbuox heuc Dorn Hiaang nor. Gengh se gorngv daaih a'mangc haic ziangh daaih, jiex jauv mienh buatc naaiv haaix dauh zungv simv aqv. Orv, ninh daaih mv lamh kaux, yaac weic se ninh ganh nyei maengc cuotv seix daaih buangh zuqc hnangv naaic hnangv. Yaac mv zeiz ninh oix daaih mv baac aeqv, mv haih fungc zoux aqv. Zoux gau naaic ninh se lungh hnoi naaic ninh mv maaih doic jauv ninh nziaauc. Ninh ganh mingh zoux gong, yaac ninh ganh zoux, zoux baac gong lo haaix naaic ninh yaac jienh kangv oix mingh mbatc mbiauz nyei. Zoux nzengc gong aeqv, mv maaih haaix nziaauc doic jauv ninh nziaauc. Ninh zorqv ninh nyei diuh gan daaih zoux ninh nyei haaix nziaauc doic hnangv. Dorh jienv diuh gan mingh wuov ndiev suang mingh mbatc mbiauz. Haaix zanc mv baac yaac mingh mbatc duqv mbiauz camv nyei, mbatc duqv mbiauz gaux nyanc nyei lorqc. Zoux gau maaih hnoi naaic se ninh yaac m'daaih mingh zoux nzengc ninh nyei gong aqv. Haiz lorz lorz wuov, ninh ziouc daaih aengx nanv jienv ninh nyei diuh gan dorh jienv mingh ndiev suang naaic mbatc mbiauz. Mingh taux ndiev suang hlen naaic, zueiz jienv naaic suang hlen, zorqv gaeng daaih kuangx jienv ninh nyei diux bungx njiec ga'ndiev suang mingh, bungx njiec ga'ndiev wuom mingh mbatc mbiauz. O, zuov zuov dangh nor haiz mv lauh camv aqv, haiz diuh gan dongz aqv lorqc. Ninh cingx daaih nanv jienv diuh gan naaic daaih yietv ndaanx, wuov daaih duqv i dauh mbiauz hiaa hiaa nyei cuotv daaih. Deix dauh mbiauz naaic se yaac daaih mbuoqc baeqc, duqv i dauh mbiauz baeqc hoc aqv. Hlo deix nyei yietc dauh lomh wuov, mbu'zangh dueiv hoc hlo. I dauh nor daaih fih fih lomh lomh nyei, daaih fih hnangv jaax nor daaih mbuoqc baeqc nyei nzueic gau njiemv njiemv wuov. Ninh duqv deix i dauh mbiauz daaih se ninh yaac aengx tutv nqoi diux naaic ninh dorh faaux jiex maengx wuov norm ndiangx-gorn wuov mingh dorh mingh an jienv wuov. Ninh hnamv daaih, Ih, naaiv nyungc ih hnoi naaiv za'baaih mbiauz nyanc diux haic oc. Yietc siangx mbatc duqv i dauh mbiauz naaiv ninh horpc mv gaengh mbatc duqv jiex mbiauz hnangv naaic. Ninh hnamv daaih ih hnoi naaiv baav mbiauz nyanc diux camv haic nyei nor. Uv, naaiv oix zuqc zorqv deix i dauh an jienv naaiv ndiangx-gorn aengx njiec mingh mbatc hnangv. Ndongc haaix mv baac doix jienv norm ziangh hoc naaiv, mbiauz za'gengh nyanc diux naaiv oix zuqc ganh jienv mbatc cingx daaih duqv camv hnangv nor. Liuz ninh zorqv deix i dauh mbiauz naaic daaih an jienv naaic norm ndiangx-gorn, ninh yaac aengx njiec ndiev maengx suang naaic mingh mbatc mbiauz aqv. Doix jienv norm ziangh hoc ninh njiec mingh aeqv, yiem jienv naaic suang mbatc gau mbiauz aeqv, mv hiuv duqv naaiv jiex maengx bung. Ninh saauc mingh piatv naaic maaih norm domh jangv, m'daaih yiem wuov huaav gu'nguaaic ndaamv-lungh youh youh nyei, ndaix jienv taux daaih naaic, yietc siangx daaih longc ninh nyei ngiuh nyopv jienv deix i dauh mbiauz naaic, aengx ndaix jienv youh youh nyei faaux huaav ndaamv-lungh mingh. O, daaih youh youh nyei hungx jienv huaav ndau go gau aqv, maaih diuh suang. Ndau suang naaic maaih dauh sieqv yiem naaic nzaaux buoz-zaux, zueiz jienv naaic koux wuom zoux haaix nziaauc. Norm domh jaangv naaic ninh daaih dorh deix i dauh mbiauz mingh taux mingh an jienv ndau suang-hlen naaic, m'dauh sieqv nyei ga'hlen naaic. M'dauh sieqv yiem naaic koux wuom nzaaux buoz-zaux, koux wuom zoux haaix nziaauc oc. Zoux gau ninh cingx daaih guinh jiex mv maengx suang-hlen naaiv, mangc buatc duqv i dauh mbiauz yiem naaic, mbuo baeqc nyei njiemv njiemv wuov ndongc haaix nyei nzueic. Ninh hnamv daaih win naaiv ih hnoi maengc longx nyei haih buatc i dauh mbiauz yiem jienv naaiv suang-hlen. Aav, naaiv nyungc se dorh jienv mv deix i dauh mbiauz mingh ziqv nyanc orv aqv. Duqv lauh haic, mv duqv mbiauz orv nyanc ni nor. Mv nzuqc siangx ninh cingx daaih zorqv mv deix i dauh mbiauz cuotv mv maengx suang-hlen naaiv daaih ninh mingh nzaaux duqv deix ndiangx-nqaai daaih naaic, nzaaux duqv deix zaangh daaih naaic buov douz, yiem naaic ziqv deix i dauh mbiauz daaih nyanc maah. Ziqv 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 dangh nor se yaac mbiauz orv zuoqc aqv. O, haiz mbiauz orv zueih ndaang nyei. Zorqv daaih nyanc naaiv gengh se haiz kuv jiex nyei aqv. Mv gaengh nyanc jiex mbiauz hnangv naaic kuv, zuqc yaac mv gaengh buatc jiex hoqc mbiauz naaic. Ninh ganh mbuo baeqc nyei njiemv njiemv wuov, naaic mv gaengh buatc jiex hoqc mbiauz hnangv nor. Dauh sieqv naaic ninh gorngv hnangv naaic. Ninh haiz nyanc kuv haic oc, ndongc haaix nyanc nyanc mv gaux, nyanc gau ziangh zuqc nyanc nzengc mv deix i dauh mbiauz nyei loh. Ninh nyanc nzengc mv deix i dauh mbiauz orv aqv. M'daaih ndau suang-hlen naaic sau gaeqv laih juotv, maaih haaix nyungc laih miev naaic ninh daaih gaeqv gaeqv dorh jienv nzuonx daaih zoux lai. M'hnoi naaic ninh se gengh gaeqv duqv deix laih miev, gaeqv duqv deix laih juotv haaix camv nyei, dorh jienv nzuonx daaih zoux lai zouv nyanc. M'muonz naaic se ninh zouv lai hnaangx nziouv nyei bun ninh nyei gorx ninh nyei maa mbuo nyanc. Ninh gaeqv duqv deix lai miev la'haaix, lai juotv la'haaix daaih zouv. O, ninh nyei gorx maa yaac daaih gorngv se duqv lauh haic, la'buo mv duqv lai miev, lai juotv wuov ndau gemh nyei lai naaic, wuov ndau lomc nyei lai naaic. Duqv lauh mv duqv buoqv lai nyanc. Ninh sieqv horqc haiz meih gaeqv duqv deix lai daaih zouv bun ninh mbuo nyanc, ninh mbuo horqc haiz kuv nyei nor. Nyanc biouv hnaangx aqv, yaac m'daaih bueix njormh aqv loh. Nqa'haav ndorm lungh ndorm, lungh njang jiez sin daaih, wuov dauh sieqv naaic gengh se haiz ninh nyei ga'sie daaih hlo jienv daaih aqv. Liemh zeih aeqv, njormh nyie daaih haiz ninh ga'sie daaih duqv duqc wuov, daaih hnangv maaih gu'nguaaz nor hlo aqv. Win maaih doic aqv. Naaiv zanc naaiv nyei ga'sie haih hlo haih hnangv maaih gu'nguaaz nor. Ninh cingx daaih mingh gorngv mbuox ninh nyei aa gorx aa maa, heuc ninh gorx maa daaih naaic mangc gaax. Ninh nyei ga'sie yaac mv bueix duqv zoux haaix nyungc. Bueix yietc muonz lungh njang daaih hnangv, ga'sie ganh haih hlo hnangv maaih gu'nguaaz nor. Ninh nyei gorx cingx daaih nyungc se gaanv sic mingh lorz mienh daaih naaic, mingh lorz ndau wuov nyei naaic ndie-sai daaih tengx mangc gaax baengc. Nziex ninh nyei sieqv benx zuqc haaix nyungc baengc fai se nor. Mingh lorz ndie-sai daaih taux daaih, nanv dauh sieqv nyei buoz mangc baengc, cai baengc, dimv baengc maah. Nanv jienv dauh sieqv nyei buoz muangx muangx gau, ninh gorngv se, O, mbuo nyei sieqv naaiv Longx haic aqv. Ih zanc naaiv ninh yaac maaih sin yaac loh, maaih gu'nguaaz faaux sin yaac loh. Maaih gu'nguaaz faaux sin kov loh duqv biaav hlaax nyieqc aqv nor. Ninh nyei gorx gorngv wuov, meih maaih mangc longx deix, dimv longx deix gaax, meih zaah longx deix gaax, nzie naaic nzie haaix nyungc baengc hnangv. Mv nyei sieqv naaic horpc mv gaengh longc nqox hnangv nor deix maaih guaax nor. M'daaih ndie-sai naaic ninh gorngv se, aav, yie naaiv zoux ndie-sai zuqc duqv 20 hnyangx aqv. Yie mv maaih gorngv se haih dimv duqv dorngc lorqc, zaah duqv dorngc lorqc. Mbuo nyei sieqv gengh zien maaih gu'nguaaz duqv biaa hnyangx, duqv biaa hlaax aqv. Maaih mbuo nyei sieqv hnangv nor deix maaih guaax naaic nyei se mbuo ganh naaic mbuo nyei sieqv cingx daaih hiuv hnangv nor. Gorngv baac m'daaih ndie-sai nzuonx nyei loh. M'daaih ong aqv, ninh daaih ndongc haaix nyei zaah naaic, ndongc haaix nyei naaic faaux naaic njiec ninh nyei sieqv, naaic gaax ninh nyei sieqv zoux haaix nyungc aqv. Ninh mv gaengh bungx ninh nyei sieqv. Ninh nyei sieqv mingh jauv haaix dauh hnangv nor deix maaih gu'nguaaz toi gu'nguaaz hnangv naaic. Gengh haiz nyaiv haic aqv. Hnangv haaix nor deix doix duqv njiec ndau wuov laangz zaangc mienh aqv, ih nzunc siangx nyei aqv nor. Waaic nzengc yiem mengh dauh nyei aqv. Naaiv hnangv nor deix zoux, nyaiv haic hnangv nor deix zoux nor. Ninh nyei sieqv daaih gorngv, Aa gorx aac, maa aac, yie se mv maaih gorngv mingh jauv haaix dauh lorqc. Gengh zien naaiv yie mv gorngv nduov mbuo. Yie daaih yiem longx daaih mv buangh jiex haaix dauh dorn, mv hiuv duqv weic haaix nyungc yie ganh haih maaih gu'nguaaz naaic yie ganh zungv mv hiuv nor. Ninh nyei gorx daaih ndongc haaix mv sienx uv. Maaih ninh nyei maa wuov dauh nyungc korv-lienh ninh nyei sieqv nyei. Sieqv aac, aa maa zungv oix sienx meih nyei. Mv baac aeqv, heuc aa maa hnangv nor deix sienx waac. Ninh nyei sieqv daaih gorngv mv lamh kaux haaix dauh aqv. Daaih zuqc heuc ninh nyei maa sienx ninh hnangv, muangx ninh hnangv. Ninh mv gorngv nduov. Ninh nyei gorx dauh aeqv, daaih nangh daic ndongc haaix nyei mv sienx oc. Ninh daaih gorngv se ninh oix mingh lorz taux buatc, oix naaic taux buatc dauh mienh jangc dorn naaic. Haaix dauh mienh jangc dorn jauv ninh nyei sieqv, gauh ninh nyei sieqv maaih toi gu'nguaaz daaih. Ninh lorz taux buatc daaih nor, ninh daaih liemh wuov dauh mienh jangc dorn, liemh ninh nyei sieqv naaic, ninh oix zuqc zutc cuotv ga'nyiec nor laangz mingh. Ninh mv bun yiem ninh mbuo nor laangz aqv nor. Zutc biaux mingh haaix ndau go nyei hnangv, mv bun yiem naaic aqv. Ninh bun ninh nyei nouh gauh mingh zaah naaic ndau buoqv laangz. O, haaix dauh la'buo zuqc youc naaic nzoih nzengc. Mv haiz gorngv jiex ninh nyei sieqv mingh buangh haaix dauh dorn laa. Yaac mv haiz gorngv ninh mbuo nyei sieqv mingh jauv haaix dauh dorn gorngv jiex waac. Ei, nzuonx daaih ninh yaac mv haih fungc zoux, ndongc haaix nyei ninh mv sienx ninh nyei sieqv. Ninh nyei sieqv yietc zeiz gorngv ninh yaac zeiz mv sienx hnangv. Zoux gau gorngv gorngv gau ninh daaih qiex jiez ninh nyei sieqv gau aqv loh. Maaih ninh nyei sieqv dauh aeqv, daaih puoqv puoqv lorqv lorqv nyei nyiemv hnangv. Gorngv ninh nyei gorx yaac mv muangx, yaac mv sienx. Ndorm muonz daaih hiuv duqv nyiemv nyiemv gau m'zing siqv nzengc aqv. Ninh nyei maa wuov dauh nor se daaih gorngv, Aav, sieqv aac, mv haih fungc zoux aqv wuov. Mv maaih maaih jienv taux ih zanc norm ziangh hoc aeqv, mv daaih oix zuqc manc-manc dorh longx hnangv. Maiv ganh oix zuqc ndo wuov nyei manc-manc zuov taux ziangh hoc mbuo yungz daaih aeqv, mbuo manc dorh longx hnangv, wuov hitv daaih manc daav funx nor. Ninh sieqv gorngv daaih mv haih fungc zoux aqv, nyutc daaih zuqc manc-manc zuov yungz cuotv daaih mangc gaax hnangv nor. Zoux gau naaic, m'dauh sieqv yiem gau duqv i biaa hnoi hnangv lorqc. Kov loh yungz aqv, yungz duqv i dauh gu'nguaaz, yungz duqv i dauh sung gu'nguaaz daaih gengh nzueic gau loh. Daaih fih hnangv jaax gau mv benx aqv. Mangc hiuonh faang naaic mv daaih zieqv mv duqv daaih i dauh zuqc fih hnangv hnangv. Ninh nyei gorx maa ceix daaih gorngv wuov naaic caux naaiv maaih haaix naaiv gu'nguaaic duqv i biaa hlaax nyieqc, kov loh yungz cuotv naaiv nyuoqc. Mienh maaih gu'nguaaz naaic se aengx fungc zuqc duqv nduoh hlaax lengh cingx daaih haih yungz gu'nguaaz hnangv. M'deix i dauh gu'nguaaz naaic mv beiv duqv caux naaiv naaic, ninh sieqv maaih daaih i dauh gu'nguaaz naaic duqv biaa hlaax nyieqc hnangv, yaac kov loh yungz aqv nor. Ninh nyei sieqv ceix daaih gorngv, Gorx aac, maa aac, naaic gengh se qauv haic mv maah. Yie gorngv mbuo mv sienx yie. Mv deix i dauh gu'nguaaz naaiv se yie ganh maaih daaih hnangv. Liuz aeqv, mbuo mangc gaax, jangx duqv biaa hlaax nyieqc hnangv kov loh yungz daaih. Mbuo mangc gaax qauv mv qauv naaic, mbuo zuqc aengx kungx nor deix. Mv sienx yie, zuqc oix laaic yie hnangv naaiv hnangv wuov hnangv nor. Ninh diex daaih ndongc haaix nyei zungv daaih mv sienx. Ninh sieqv hnangv nor gorngv faaux gorngv njiec, ninh diex zungv maiv sienx. Ninh diex ceix daaih gorngv nyei se heuc naaic yietc laangz dorn cuotv daaih mangc gaax horpc m'deix i dauh gu'nguaaz. Mangc gaax m'deix i dauh gu'nguaaz nyiemc haaix dauh zoux diex, wuov nzunc siangx aeqv, hiuv aqv nor. O, ndau laangz dorn naaic daaih yietc laangz dorn, gox gox lunx lunx buoqv houh saeng dorn naaic daaih heuc nzoih nzengc daaih naaic, daaih taux naaic daaih horpc mv deix i dauh gu'nguaaz. Zuqc dauh zuqc dauh horpc nzengc mv deix gu'nguaaz nyei aqv. Yaac mv maaih yietc dauh nyiemc la'buo zoux diex zoux aa gorx, mv maaih yietc dauh heuc. Mv maaih yietc dauh deix mienh naaic, wuov zuqc deix guaax heuc aa gorx. Zoux gau mv dauh sieqv nyei diex naaiv ceix daaih gorngv nyungc naaic gaax ninh auv, Meih ndau wuov nyei naaiv yietc laangz dorn ga'sie se zien daaih nzoih nzengc nyei fai se nor? Ninh auv gorngv geh daaih nzoih nzengc nyei lorqc. Heuc ninh nqox mv fanh laaic aqv, mv fanh laaic ninh sieqv aqv nor. Mv baac aeqv, o, jangx zuqc naaic, yietc laangz dorn se daaih nzoih nzengc nyei, aengx caa zuqc nduqc dauh. Wuov dauh dorn hiaang wuov mv buatc daaih aqv. Mv baac aeqv, m'dauh dorn hiaang naaic ziangh duqv a'mangc gau. Hien yaac nor deix a'mangc haaix dauh zungv simv hnangv. Ninh sieqv mv haih oix m'dauh lorqc, mv haih gorngv mingh jauv m'dauh, gorngv waac jauv m'dauh ndau wuov nyei maaih gu'nguaaz daaih lorqc nor. Ninh nqox gorngv mv nyungc, yietc dauh zungv daaih mv bun piatv. Heuc m'dauh dorn hiaang daaih mangc gaax, heuc ninh daaih horpc mv deix i dauh gu'nguaaz mangc gaax hnangv haaix nor nor. Cingx daaih heuc m'dauh dorn hiaang daaih taux aeqv, sung buoz horpc jienv mv deix i dauh gu'nguaaz. O, mv deix i dauh gu'nguaaz daaih aa gorx, aa gorx daaih heuc aqv. Ninh dauh ong naaic cingx daaih gorngv, Naaiv, mv nzunc siangx naaiv cuotv mv cuotv? Meih bingx haaix dauh nor? Ninh hiemx ninh sieqv aqv. Naaiv hitv naaiv hiuv duqv haaix dauh nyei loh? Mv nzunc siangx mv zuqc gorngv haaix naaiv camv aqv. Meih ganh bienh jienv meih nyei lui-houx mingh gan dauh dorn yiem nor. Dauh sieqv naaiv daaih nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei, tov ninh nyei aa gorx, tov ninh nyei aa maa. Ninh mv oix mingh haaix ndau, ninh se oix juangc ninh nyei aa gorx maa yiem hnangv. Naaic ninh mv hiuv duqv weic haaix, mv deix i dauh gu'nguaaz youc nyiemc mv dauh dorn hiaang zoux aa gorx. Mv baac ninh zuqc yaac mv jauv mv dauh dorn hiaang gorngv jiex waac. Ndongc haaix gorngv ninh nyei gorx mv sienx. Ninh gorx gorngv, Meih mv dungx gorngv nduov yie. Meih yaac zeiz nduov yie, yie yaac zeiz qiex jiez hnangv. Meih gorngv se meih mv jauv mv dauh dorn hiaang naaiv, gu'nguaaz yaac nor deix oix ninh aac, zaux horpc hnangv gorngv loh heuc aa gorx aqv. Meih hnangv nor deix nduov duqv zuqc yie nor. Mv zuqc gorngv camv nor, daaih yiem naaic, o, ninh nyei auv mv baac daaih gorngv se heuc ninh nqox mv duqv ba'laqc nor deix zunc ninh sieqv. Heuc ninh nqox se bun ninh sieqv yiem naaic aqv, jauv la'buo mv zunc mingh longc wuov dauh dorn hiaang aqv, korv-lienh haic nyei nor. Dauh dorn hiaang naaic ziangh daaih yietc norm a'mangc aac, heuc ninh sieqv mingh gan dorn hiaang yiem aqv, gengh kuei ninh nyei sieqv haic. Ninh haiz korv-lienh haic nor, ninh daaih kungx nor deix tov ninh nqox hnangv. Mv baac ninh nyei nqox naaic ninh daaih gorngv se nqemh ninh sieqv mingh toi gu'nguaaz, buangh dauh dorn toi gu'nguaaz daaih naaic se waaic mengh dauh haic. Longc ciouv zunv daaih zuqc mingh longc hnangv. Mv mingh longc dauh mienh nor nyei mengh dauh aengx gauh hlo. Mingh longc jienv nor se benx auv benx nqox mingh nor se zunv daaih mv zuqc ndaam mengh dauh camv nor. Mv duqv naaic daaih ndongc haaix zuov zunc ninh sieqv gan jienv dauh dorn hiaang mingh yiem. Dauh dorn hiaang naaic zuov leih la'buo mv go camv lorqc. Mv dauh sieqv se daaih bienh jienv ninh nyei lui-houx gan jienv dauh dorn hiaang mingh aqv. Dauh sieqv naaic daaih yietc binc mingh yietc binc nyiemv, nyiemv jienv gan jauv mingh hnangv. Maaih mv deix i dauh gu'nguaaz naaiv se dorn hiaang horpc dauh, mv dauh sieqv horpc dauh. Mv dauh dorn hiaang naaic ninh gorngv, ninh zungv hiuv duqv naaic, mv bei duqv deix i dauh gu'nguaaz haih heuc ninh zoux aa gorx. Mv baac aeqv, heuc mv dauh sieqv naaiv se mv dungx nzauh camv. Guv liangc se la'buo ganh lomh nzoih nyei maengc hnangv mv bei. Mv dauh sieqv ganh yaac haih maaih gu'nguaaz, haih yungz gu'nguaaz daaih. Mv deix gu'nguaaz yaac aengx nyiemc ninh zoux diex. Hnangv naaic se heuc mv dauh sieqv lanv liv aqv, jauv ninh yiem naaic. Ninh yaac mv zoux haaix nyungc kuei mv dauh sieqv lorqc. Ninh zungv heuc mv dauh sieqv longc ninh zoux nqox, se yiem jienv naaic haaix norm ziangh hoc mv dauh sieqv nyei gorx naaiv ga'qiex fiu nor, cingx daaih wuov norm ziangh hoc daaih maaih maac dorh mv dauh sieqv nzuonx nor. Dauh sieqv ninh zungv hnamv hnamv, ninh se gorngv nyungc zunh daaih zuqc hnangv naaic hnangv. Mv norm ziangh hoc naaiv se dauh sieqv naaic daaih jauv mv dauh dorn hiaang yiem jienv naaic. Lungh hnoi mv dauh dorn naaiv ninh ganh mingh zoux gong hnangv, mingh mbatc mbiauz, mingh gaeqv lai nyungc horngh daaih uix mv dauh sieqv jauv mv deix i dauh gu'nguaaz. Mv dauh sieqv naaiv ninh se jaang wuov mingh taux ninh nzauh camv nyei lorqc, daaih nor deix hnoi-hnoi nyiemv hnangv. Mv baac aeqv, gunv yiem gau yaac gunv haiz, yiem lauh aeqv, mv dauh dorn yaac haiz heuc longx haic nyei. Goux la'buo i buo dorn-maac naaic ndongc haaix nyei longx. Haaix zanc ndorm muonz naaic hiuv duqv zouv zuoqc lai-hnaangx bun ninh mbuo nyanc. Ninh mangc mangc mv dauh dorn naaiv se ziangh daaih a'mangc nyei mv baac aeqv, maaih diuc heuc ndongc haaix nyei longx, heuc ndongc haaix nyei ndaauv, heuc ndongc haaix nyei jangv hnangv. Maaih hnoi mv dauh dorn naaiv ninh yiem mv maengx bung saah naaic zouv lai-hnaangx. Ninh auv yiem gu'nyuoz biauv hopv jienv gu'nguaaz, yiem gu'nyuoz biauv dorh deix i dauh gu'nguaaz yiem naaic biauv nziaauc. Ninh nyei auv yiem gu'nyuoz biauv aeqv, hopv jienv deix i dauh gu'nguaaz, yietc binc hopv yietc binc naaic waac-hongx waac-ndoqc hoc maah. Guaax se faix nyei hnangv, lunx nyei hnangv lorqc, ninh se oix duqv ninh ganh gorngv waac-ndoqc hoc hnangv. Ninh gorngv, Eix, ngingh aac, mbuo naaiv zoux haaix nyungc aa maa ganh haih maaih mbuo daaih yungz mbuo cuotv daaih, aa maa gengh hnamv mv cuotv nyei nor. Yungz hiuv duqv deix i dauh gu'nguaaz naaic dau ninh nyei maa, Maa aac, naaiv se yie mbuo i dauh gu'nguaaz naaiv se dongh wuov ndaangc wuov aa maa nyanc wuov dauh, wuov deix i dauh mbiauz wuov, yiem wuov ndiev suangx hlen aa maa ziqv wuov deix i dauh mbiauz nyanc wuov. Deix i dauh mbiauz naaic daaih dongh yie mbuo naaiv i dauh i muoz guaax naaiv oc nor. Ninh nyei maa cingx daaih jangx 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 gau, O, ndaangc wuov gengh se zeiz nyei naaic, nqaeqv naaic i ziex hnoi hnangv. Yiem wuov ndiev suangx hlen naaic ziqv i dauh mbiauz nyanc kuh haic, ndaang haic nyei. Ninh cingx daaih jangx cuotv daaih, doix jienv norm ziangh hoc aeqv, dauh dorn hiaang yiem wuov maengx saah naaic haiz ninh auv jauv deix guaax yiem naaic gorngv waac. Ninh cingx daaih bieqc daaih gorngv, Uv, nyuoz ninh hiuv duqv nyei. Ninh hiuv duqv deix i dauh guaax zoux haaix nyungc, weic haaix nyungc aeqv, heuc ninh zoux die, heuc ninh zoux aa gorx aqv. Naaic se ndaangc wuov deix i dauh mbiauz naaic se ninh mbatc daaih, ninh mbatc daaih se an jienv ndiev ndiangx-gorn naaic mv buatc nyei naaic, dauh sieqv zorqv mingh ziqv nyanc nyei. Weic hnangv naaic aeqv, mv deix i dauh gu'nguaaz cingx daaih heuc ninh zoux aa gorx hnangv nor. Ninh gorngv mbuox mv dauh sieqv hnangv naaic, O, dauh sieqv hnamv daaih nyutc zeiz nyei. Gingh hnangv naaic cingx daaih, ninh cingx daaih haih maaiz gu'nguaaz hnangv naaic. Ninh hnamv mv cuotv, ih zanc ninh hiuv duqv hnangv naaic aqv nor. Ninh oix nzuonx mingh gorngv mbuox ninh nyei aa gorx, gorngv mbuox ninh nyei aa maa nor. Mv dauh dorn cingx daaih gorngv wuov naaic se mbuo ganh i dauh hiuv duqv hnangv naaic hnangv. Naaic se yiem naaiv seix zaangc mienh yaac mv gaengh maaih jiex hnangv naaic. Meih nzuonx mingh gorngv mbuox meih nyei aa gorx, meih nyei aa maa nor nyei, a'hitv dangh ninh mbuo mv sienx ni. La'buo hnamv daaih se mbuo i dauh, mbuo ganh hnamv daaih gorngv nduov la'buo hnangv nor, ndongc haaix la'buo mv haih sienx lorqc. Yietc zeiz gorngv la'buo yietc zeiz se jiex hnangv. Mv lanv li aqv, gunv maac maanc yiem naaiv maac maanc zuov ziangh hoc jiex mbuo hnamv gaax hnangv nor. Zuov mbuo hnamv duqv tong hitv norm ziangh hoc wuov, mbuo daaih maac maanc nzuonx nor. Mv dauh sieqv naaiv ninh cingx daaih gorngv nyutc zuqv zeiz nyei. Naaic liemh zeih nzuonx mingh gorngv nor nyutc ndongc haaix mv baac aeqv, ninh nyei gorx ninh nyei maa mv haih sienx. La'buo daaih gorngv se mv deix sieqv mbuo ganh hnamv daaih hnangv, ganh hnamv cuotv daaih hnangv nor. Ninh mbuo cingx daaih gorngv nyutc se mv nzuonx aqv, yiem naaic zuov, zuov mangc gaax, maac maanc mangc, maac maanc hnamv gaax hnangv haaix nor daaih maanc nzuonx nor. Zoux gau maaih hnoi naaic, mv dauh dorn mingh huaav ndeic, mingh mangc ndeic. Ninh zuangx duqv nzong guaa jangv nyei. M'nzong guaa zingx ziangh daaih nzueic nyei oc. Guaa lunx nyei gaam gau aqv. Ninh mingh taux naaic ndeic-hlen, mangc bieqc huaav ndeic mbu'ndongx naaic daaih, maaih dauh mbing. O, daaih yiem naaic gaeqv ninh nyei guaa nyanc aqv. Daaih buatc yiem naaic zueiz jienv naaic gaeqv guaa daaih nyanc gaam gau, kuv gau aqv. Yietc jieqv buoz naaiv norm guaa nor yiem naaic nyanc. Dauh dorn naaic se daaih ciau ciau bingx jienv, hei hengv mingh taux faatv nyei yietc siangx qam jienv dauh mbing. Meih daaih nimc nyei guaa nyanc mv nzunc siangx nyei, yie zorqv duqv aqv nor. O, dauh mbing daaih gorngv mienh waac cuotv daaih, Gorx aac, tov meih, tov meih mv dungx mborqv yie nor. Dauh dorn gorngv se nyungc mv mborqv meih, mborqv haaix dauh? Meih daaih nimc nyei guaa nyanc. Yie zuangx kouv gau aqv, meih nimc nyei guaa nyanc, yie oix zuqc mborqv meih mun nyei cingx hnangv nor. Dauh mbing ninh gorngv, Tov aqv, gorx aac, tov gorx meih mv dungx mborqv yie. Hnangv gorngv gorx meih mv mborqv yie, gorx meih bungx bun yie mingh nor nyei, yie bun kuaaiv bouh gorx meih. Mv kuaaiv bouh naaiv gorx meih hnamv oix longc haaix nyungc nor, naaic ninh daaih duqv haaix nyungc aqv. Mv baac aeqv, gorx duqv hnamv i siangx hnangv. Dauh siangx se gorx hnamv haaix nyungc nor, ninh daaih duqv haaix nyungc. Da'nyeic siangx aeqv, gorx oix hnamv haaix nyungc naaic ninh daaih duqv haaix nyungc aqv nor. Oix haaix nyungc aeqv, ninh daaih duqv haaix nyungc aqv. Gorngv mbuox dauh dorn, dauh mbing naaic ninh gorngv, Gorx meih mv sienx. Meih mv sienx nor meih gunv seix maah nor. Dauh dorn naaic ninh cingx daaih jangx zuqc, o, ninh ziangh daaih, ninh nyei fangx zeiv a'mangc haic nyei. Ninh nyei hmien naaic se ziangh duqv a'mangc haic. Aapc nziaamv hmien nzengc hnangv ni, gengh se yietc diemv yietc diemv nyei huaatv jieqv wuov a'mangc haic. Mienh buatc haaix dauh se yaac mv oix. Ninh cingx daaih jangx zuqc aeqv, o, nyei ninh oix, ninh benx yietc dauh mienh jangc dorn ziangh daaih hlo nyei, hlang nyei. Hmien fangx se gengh nzueic nyei, yuonv yuonh baeqv baeqc wuov nor. Ninh hnamv hnangv naaic liuz aeqv, yo, liemh zeih ninh daaih ziangh zuqc benx, ninh hnamv oix hnangv haaix nor daaih duqv hnangv haaix nor nyei. Benx yietc dauh dorn daaih yangh yangh wuov, zuqv jienv lui-houx yaac ndongc haaix nyei siang, ndongc haaix nyei nzueic, ziangh daaih ndongc haaix nyei longx, hmien daaih mbopv baeqc, yuov yuonh wuov nzueic gau aqv. Mv hnangv ndaangc wuov nor, wuov buoqv hmien jieqv, wuov buoqv mv buatc nzengc aqv. Norm ziangh hoc naaic, dauh mbing gorngv zeiz nyei fai mv zeiz? Mv zuqc siangx aeqv, Meih bungx duqv yie mingh aqv fai gorx aac nor. Dauh dorn gorngv se, Nyungc zeiz nyei, hnangv naaic se longx aqv, laengz zingh camv. Meih oix mingh nor meih gunv mingh aqv nor. Gorngv baac ninh se daaih bungx dauh mbing mingh. Maaih mv dauh dorn naaiv ninh daaih nanv jienv koiv bouh naaic, dorh jienv koiv bouh naaiv gan jauv nzuonx aqv loh. Nzuonx taux biauv se heuc mv dauh sieqv koi gaengh bun ninh bieqc biauv. Mv dauh sieqv koi gaengh bun ninh bieqc biauv daaih, mv dauh sieqv naaic gaax, Meih naaic haaix ndau nyei mienh? Meih daaih naaiv coux naaiv fai se nor? Dauh dorn naaic ninh gorngv, O, yie naaiv daaih dongh wuov dauh dorn hiaang hnangv. Dauh sieqv gorngv, Yie mv sienx lorqc, dorn hiaang wuov se ziangh daaih hmien se mv hnangv meih nor yuonh, mv hnangv meih nor nzueic. Dorn hiaang mingh zoux gong horpc mv gaengh nzuonx nor. Ninh gorngv, Zeiz mv maah, daaih yie hnangv. Yie mingh huaav ndeic naaic, mingh mangc ndeic aeqv, buangh zuqc dauh mbing mingh gaeqv nyei guaa, nimc nyei guaa nyanc. Yie zorqv duqv ninh daaih, ninh bun duqv koiv bouh yie daaih heuc yie oix longc haaix nyungc aeqv, yie hnamv daaih duqv aqv nor. Yie cingx daaih zorqv daaih yie hnamv, yie oix longc hmien fangx nzueic nyei, oix longc fangx zeiv nzueic nyei. Yie hnamv nzengc nyei cingx daaih oix hnangv haaix nor se gengh duqv hnangv haaix nor. Ih zanc yie cingx daaih benx hnangv nor daaih aqv nor. Ninh gorngv mbuox mv dauh sieqv hnangv naaic. Mv dauh sieqv gorngv, Nyungc gengh hnangv naaic, nyungc se gengh longx haic loh. Laengz zingh dauh mbing camv jiex aqv nor. Liuz mv dauh dorn aengx gorngv mbuox mv dauh sieqv, O, naaiv hitv naaiv ih zanc mv kuaaiv bouh naaiv se duqv hnamv i siangx. Yie hnamv siangx ndaangc nyei lorqc aeqv, yie oix nyei fangx zeiv ziangh daaih nzueic nyei nor, yie youc gengh duqv hnangv naaic nyei aqv. Mv baac aeqv, aengx maaih da'nyeic siangx. Ninh gorngv se heuc mv kuaaiv bouh naaiv se duqv hnamv i siangx nor. Ih zanc naaiv yie aengx maaih siangx nor. Ninh cingx daaih gorngv mbuox m'dauh sieqv nyei, ninh aengx maaih siangx nor, ninh oix hnamv gaax haaix nyungc nor. Ninh youc m'daaih hnamv aqv loh. Ninh hnamv ninh nyei hnyouv, ninh oix ninh duqv nor biauv hlo hlang jangh nyei nzueic nyei, daaih bun ninh yiem jienv. Ninh oix benx yietc dauh buoqc zoih mienh hoc. Ninh oix ninh se butv zoih hnangv naaic ndau laangz mienh naaic. Ndongc haaix mv baac ninh se butv zoih da'yietv da'nyeic wuov huov aqv. Duqv biauv yiem jienv butv zoih nyei, maaih zinh nyaanh camv nyei norm ziangh hoc aeqv, ninh oix longc jienv m'dauh sieqv, zoux jienv mv deix i dauh gu'nguaaz nyei diex. Laaix mbuo benx yietc biauv mienh, orn jaa weih mienh benx seix yiem jienv kuh yiem nyei, njien-youh baengh orn nyei nor, ninh hnamv hnangv naaic. O, hnamv baac se daaih gengh zien njapc lorngx dangh, daaih duqv yietc norm biauv daaih ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei nzueic dangh aeqv, daaih bun ninh mbuo daaih yiem jienv norm biauv aqv. Wuov norm biauv naaic se haaix nyungc yaac daaih maaih nzoih nzengc. Nouh gauh daaih camv nyei yiem naaic gan ninh mbuo goux biauv, mingh ciev wuom la'haaix bun ninh mbuo hopv. Norm ziangh hoc aeqv, dauh sieqv buatc dauh dorn nyei hmien fangx tiuv yietc daaih nzueic, yaac aengx duqv benx butv zoih nyei mienh. Dauh sieqv ninh yaac haiz hnamv dauh dorn aqv. Laengz zingh aqv, duqv dauh dorn hnangv naaic gengh haiz horpc ninh nyei hnyouv aqv. Maaih dauh dorn ninh yaac se daaih ziangh ziangx ninh hnamv dauh sieqv nyei lorqc, ninh zungv daaih oix dauh sieqv nyei. Mv baac aeqv, weic wuov ndaangc wuov ninh nyei hmien fangx a'mangc haic, ninh mv gamh naaic dauh sieqv, mv gamh heuc dauh sieqv longc ninh hnangv. Norm ziangh hoc naaic ninh benx buoqc zoih mienh aqv, ninh cingx daaih gorngv waac naaic dauh sieqv, heuc dauh sieqv mv dungx nqemh ninh, gan ninh zoux ninh nyei auv aqv nor. Dauh sieqv yaac daaih se gorngv ninh mv nqemh lorqc, longc se longc mv maah nor. Hnangv naaic liuz aeqv, la'buo i dauh cingx daaih ginv hnoi daaih, o, lauh camv aeqv, la'buo i dauh dorh jienv gu'nguaaz nzuonx ndiev la'buo nyei M'dauh sieqv nyei aa gorx aa maa wuov mingh tov la'buo nyei aa gorx aa maa bun ninh mbuo longc jaax nor. Mingh taux wuov naaic, ninh mbuo nyei gorx maa naaic daaih zieqv mv duqv m'dauh dorn lorqc. Naaic gaax ninh sieqv wuov ndaangc wuov gan wuov dauh dorn hiaang mingh gau, zoux haaix nyungc ih zanc naaiv yaac aengx gan jienv m'dauh dorn nzuonx, duqv dauh dorn hnangv naaic gan jienv nzuonx, ninh mbuo mv gaengh buatc jiex nor. Ninh mbuo naaic m'dauh sieqv jauv m'dauh dorn cingx daaih gorngv nzengc mingh mbuox m'dauh sieqv nyei gorx maa ni. Ninh mbuo nzuonx mingh yiem se hnangv nor nor nor, yaac haiz mv deix i dauh gu'nguaaz gorngv mbuox ninh mbuo naaic, m'dauh sieqv nyanc zuqc mbiauz. Dauh sieqv cingx daaih maaih gu'nguaaz daaih hnangv nor. Liuz aengx gorngv taux ninh mbuo mingh huaav ndeic naaic, buangh zuqc mbing nyanc ninh mbuo nyei guaa. Ninh mbuo zorqv mbing daaih yaac mbing bun duqv naaic kuaaiv bouh ninh mbuo daaih, ninh mbuo nzuonx daaih. Dauh dorn naaic ninh se cingx daaih hnamv daaih, oix haaix nyungc ninh yaac duqv haaix nyungc nor, ninh cingx daaih hnamv duqv ninh nzueic daaih, hnamv duqv ninh benx butv zoih daaih nor, cingx daaih ih zanc naaiv ninh mbuo yaac haaix nyungc daaih maaih gaux longc nzengc aqv, mv nzauh heix aqv. Daaih benx butv zoih mienh aqv nor, gorngv mbuox ninh mbuo nyei diex maac naaic. Mv dauh sieqv nyei gorx maa se gorngv yaac hnangv naaic se longx aqv. Cingx daaih tongx i daaih gan ninh mbuo mbenc diuv hopv cingv mienh daaih naaic yiem ninh mbuo nyei dorngx gan ninh mbuo hopv diuv, hopv buo hnoi buo muonz diuv. Zoux daaih aeqv, daaih gengh se ndongc haaix nyei nauc nyitc dangh aqv. Yiem naaic daaih se ndau laangz mienh naaic ninh mbuo yaac m'daaih mv gamh ki mv dauh dorn yietc deix aqv loh. Dongh ndaangc wuov gorngv ki mv dauh dorn, nqemh mv dauh dorn a'mangc, simv mv dauh dorn haiz mv oix jauv mv dauh dorn nziaauc hnangv naaiv hnangv wuov buov mienh naaic. Ih zanc naaiv ninh mbuo yaac m'daaih mv ndongc mv dauh dorn butv zoih nyei lorqc. Ninh mbuo yaac m'daaih mv gamh gorngv yietc deix mv dauh dorn. Hopv baac diuv mv lauh camv, ninh mbuo yaac m'daaih dorh jienv ninh mbuo nyei diex maac, aa gorx aa maa naaic m'daaih mingh jauv ninh mbuo yiem jienv ninh mbuo nyei domh biauv. Ninh mbuo nyei gorx maa nor, nyutc se m'daaih yiem biauv nziaauc hnangv, mv zuqc zoux haaix naaiv. Maaih ninh mbuo i hmuangv nor, nyutc se lungh hnoi ninh mbuo mingh maaiz maaic zoux deix baav se eix, zoux liangx-ndeic nor, nyutc ninh mbuo m'daaih maaih zinh nyaanh camv nyei, ninh mbuo cingv mienh gan ninh mbuo zoux hnangv. Cingv duqv nouh gauv camv nyei daaih gan ninh mbuo dorh gu'nguaaz, tengx ninh mbuo goux biauv la'haaix, tengx ninh mbuo mingh zoux lingh zoux ndeic la'haaix. Yiem naaic daaih mv dauh dorn naaic yaac m'daaih mv zuqc mingh wuov ndiev suang mingh mbaatc mbiauz nyei. Ninh mbuo nyei seix zaangc naaic m'daaih maaih njien-youh baengh orn jienv daaih hnangv. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz tengx jienv muangx gouv. Mbuo mienh muoz dauh dauh yiem longx baengh orn.